Prime Minister Narendra Modi Assam te 2 din nimite ahi kena ase. Joa kali Friday te tai Kaziranga National Park te jai kena saise. Aru Saturday te Arunachal Pradesh jai kena nutun bana Sela Tunnel, dunia la sobse ucha tunnel, kuntu 13,700 feet te ase, etu ke inaugurate kurise. Etu piche aru Assam laga Jorhat ahi kena freedom fighter Lachit Borphukan laga 125 feet thaka statue inaugurate kurise. Etu homoi rupees 18,000 crore la dam thaka projects khan bi North East la alag alag state te inaugurate aru foundation stones khan lagai dise. Abi ground report sabo Deep Saikia logote. Etia Hornbill TV present ase Jorhat jila laga etu particular jaga te, kote aji desh laga Pradhan Mantri Narendra Modi ji 2 din laga time loi kene North East visit te ahise. Aru kali jana nisina Kaziranga Wildlife Sanctuary te tai aji morning te, kali poncha piche te tate night hold korise aru aji morning te tate safari khan kora piche te thik Arunachal laga ekta program attend koribo. Aru moi camera person ke etu visuals dekhai dibole kobo, moi kuntu jaga te ase, etu ase Meleng Meteli koi kene ekta jaga, aru apuni dikhi thaka nisina ekta huge crowd hobole laga ekta jaga, kuntu Narendra Modi ji laga yate picture banai kene ase, aru yate besibhag governmental scheme, kuntu Assam laga tagline Lakhpati Baideo koi kene ekta scheme laga announcement ase, aru etu pink color cap lagai kene ja tu Lakhpati Baideo koi kene kuntu scheme ase, etu laga inauguration hobo, aru besibhag all over Assam laga every district pora yate ahise, aru security laga moikhan kotha kobo jaise koile ADGP, DGP, SP, 26 district laga SP yate present ase security reason karne, aru eneka Lakhpati Baideo koi kene kuntu scheme aji yate announce hobo, yate already Assam government pora announce kori kene thaka yate besibhag members khan yate ahi kene present hobo. 10,000 etu Lakhpati Baideo yate ahi kene present hobole laga government data share korise, aru moi visuals dekhabole kobo kuntu stage laga samne te ase, etu stage te all over Assam pora besibhag ahi kene yate present hobo, aru 12 baji piche te etu kuntu Lachit Borphukan laga ekta statue banai kene ase Assam te, Hollongapar koi kene kuntu particular jaga ase, tate ahi kene etu inauguration koribo. Assam laga ekta kuntu famous warrior moikhan kobo, etu warrior laga ekta Lachit Borphukan koi kene kuntu warrior laga statue banai kene ase, 120 feet laga ekta statue. Aru etu inauguration kara pisote tai etu meeting te ahibo. Narendra Modi etia ja kali Kaziranga te aha pisote Kaziranga Wildlife Sanctuary te aji morning safari korise aru etia Arunachal laga ekta program takhan attend koribo. Thik 12 baji pisote etu temporary helipad kuntu Hollongapar te etu statue laga thik usor te banai kene ase, tate present hua pisote aru ahi kene 2 baji yate meeting koribo koi kene already information moikhan paise. Aru etia dekhi thaka nisina scheme khan laga kuntu Lakhpati Baideo, Baideo apnalok kor pora ahise? আমি তিনিচুকীয়াৰ পৰা আহিছোঁ। তিনিচুকীয়াৰ পৰা আহিছে। আৰু কিমান আহিছে আপোনালোকৰ মানুহ? আমাৰ 25 ঘৰ। কেনেকুৱা এই চৰকাৰৰ এই আঁচনি, কি বুলি ক'ব আপোনালোকে? কেনেকুৱা লাগিছে, অনুভৱটো কেনেকুৱা? ভালে লাগিছে আহি পেলাই, হয়। অ। বাইদেউ ক'ৰ পৰা আহিছে? তিনিচুকীয়াৰ পৰা আহিছোঁ। তিনিচুকীয়া। কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে, বহুত ভাল লাগিছে। আৰু কোৱা নিচিনা এইটো লাখপতি বাইদেউ কোনটো scheme announce already কৰিছে, কোৱা নিচিনা 10,000 লাখপতি বাইদেউ কৈ কেনে থকা স্কিম লগা মেম্বাৰ্ছ খান আহিছে। আৰু আপুনি এতিয়া দেখিব দূৰ দূৰ তাক 10,000, not, এইটো একটা স্মল এমাউণ্ট নহয়, 10,000 মানুহ ইয়াতে ঠিক আহি কেনে গেডাৰিং কৰিব। আৰু 18,000 কৰোৰ নৰ্থ ইষ্ট লগা স্পেচিয়েল প্ৰজেক্ট আজি ইয়াতে প্ৰায় এনাউন্সমেণ্ট হ'বলৈ লগা একটা টাইম আছে। আজি লগা কোনটো স্পেচিয়েল মুমেণ্ট আছে নৰ্থ ইষ্ট লগা ডেভেলপমেণ্ট স্কিম ভিতৰতে আৰু all over north ইষ্টে কেনেকা কেনেকা স্কিম আছে, specially upper Assam region আৰু এনেকা স্পেচিয়েল জাগা খানতে 18,000 কৰোৰ লগা স্কিম ইয়াতে এনাউন্সমেণ্ট হ'ব। আৰু যিটো কাৰণে আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি লগা বেছিভাগ higher officials, higher leader আৰু designation wise higher authority বেছিভাগ ইয়াতে আহি কেনে প্ৰেজেণ্ট আছে। ঠিক 1-2 ঘণ্টা হাতে বাচি কেনে আছে। এতিয়া কাজিৰঙাৰ পৰা অলৰেডি তাই অৰুণাচলতে যাব কৈ কেনে খবৰ পাইছে। আৰু ঠিক অৰুণাচল পৰা ইয়াতে আহি কেনে লাচিত বৰফুকন কোনটো ৱেৰিয়ৰ মখান ইয়াতে ষ্টেচু বনাই কেনে আছে, এইটো ইনগ্ৰেশ্যন কৰাৰ পিছতে ইয়াতে আহিব। Keep watching Hornbill TV. Hornbill টিভিতে মখান A to Z footage share কৰিব। আৰু আজি লগা দিনতে একটা স্পেচিয়েল মুমেণ্ট আছে। all over Assam te thaka manu karne. Aru Singh sir yate present ase, aru etu ADGP pora aji 4-5 din nohoi kene bishi din age pora ahi kene etu jaga khan sob observe kori ase. Aru PM present thaka time te any unawkward situation, unfortunate situation hobo nalage. Etu karne bishi bhag commando khan bi all over Assam la pora bishi bhag jaga pora SP khan ahi kene etu observe kori thaka dikhi ase. Aru etia moikhan thik 9 baji par hoise, helipad bi piche te banai kene ase. Aru etu Lakhpati Baideo scheme te ahibole thaka pink color etu cap lagai kene thaka manu khane ekta kuntu kiba te yate dikhi ase, etu tu Government of Assam laga Lakhpati Baideo scheme pora dibole thaka ekta members khan yate ahise aru already observe kori ase higher officials khan. Aru moi camera person ke dekhabole kobo, already bishi bhag manu logote interact korise aru etu Assam laga ekta higher officials kuntu ADGP sir ase aru tai eneka sob jaga te etu khan observe kori kene any moment, thank you, sir. Eneka ekta situation tai observe kori kene rakhi ase. Aru aji laga din tu etu Jorhat Meleng Meteli koi kene kuntu jaga ase, ekta special day hobo. Aru apuni camera person ke moi etu Lakhpati Baideo khan ke dekhabole kobo, sob laga mukh te ekta happiness, sob laga mukh te ekta joyful smile ase. Ki karne kobo koise kole, aji takhan bishi din age pora Assam government pora kuntu scheme ekta Lakhpati Baideo koi kene ase, etu beneficiaries khan ase. Aru bishi bhag scheme laga moi koa nisna all over 18,000 crore laga ekta scheme yate announcement hobo, jitu karne aji bishi bhag jaga pora yate present hoi kene etu moment laga ekta historical moment laga witness hobole ase.